Hej til killuat mistala vloggimut ullumikku hol eqqattussuatis imaapisiaktakutissуулluit pisiniarfin immaamalinna finisinnaani assangassiuta maasils ua angissutsin nassaarum naassinnaasam pisiniarfinnaaqarpa nalinginnaasum ksiaqaqqaqqaqqaassuarat юуллим укиоттаамил пиллуаритси наамақаасингаарлс ууманнам интернеттеқингиннат таамаалла mobilbredbåndere atorsinnaallunga uploaderisiinnaanang uploaderiniarum akisoorujoruissuungami kisianni qanormaakkiu awai qarumaarpoq ungasissorsuungittum sun tamam angumariniarsarivara feria pilornikuulla kisam uningaannarlua ilaqutti ilangerujoorlsungiusimareerlu uteqqinnialerpa ulapputissarpassuan ulikkaappa taamaama isinginnaarluarniarina sionissami mistala biutimi qallu eqqattorumaarpakka immiussaata kulaariarlu qangat immiunnikuusara kisian blog qanorma hoollim uterqikkoa kisiak aayuku nuuksintarinissimauga utiarujorujorujo niafi suustum ataqarpoq naluaat saasinnaanarin puusia iluaniitsingullattaanginnalerpakka siultimusara tujuurussua makku aasassiorpaluttut mannattaanu isatittaramittaamaama qaavatingut tujuurussualerlaa kusanarnerussamma unapisiarivarat na arnaasutsim ilisarnaa qanorma kuultiarangorlu ikkussuussa etiak eqqassall arnaasuun nalungum aayun imai arnaasuum nalungum aayun angisoorujorujussu saatunginniittussa iluartorujorujussu taavat talitaa qanutaasarpa flower muusiupput qalipaata sukkulaajuskuultin akuli nuannarisoriorujussuа taamattulluarappiarn ajorikki nuannaraarassunassaaram taamaat maak lookkimingaanneerpo qanorma koopuni qarlin sanasatto taatullia ingerlaqqikkum samungaaritingussissaawanga nerrivinniinginnama nerrivintukattuissuungami taatulli qallik umannam imma neripallakkat taamannallia oqattaappa nungupallakkat leekins atornerusarikki ikippallaak nassarsimallu puttusoortaqittaallu taa iman isikkoqaqqarli ukku qanormaas saneraatiuqernertumi lidererpasissinnaasumik imaattoqarnalua uan takusinnaaneris imaattut taavalu qerneqqasersukkaajullun aanersarinningorpo taavalu kaasaffillua iluarisoriussuak unna ufiliamingaanneerpo bio sweatpants taatastaakkuupput taam qarli pidiorlarpa qarli amingaatigut taavalu ukkuva leginsivit ukku takusinnaamas ukkuttatta lidereriorpaseriarni leginsiinna imaattarp torrappasittoriussu ussernikuungiliqqanu innersut ksia torrappasittoriussu takorloorsinnaarerakaamut tulluarissallu taakkua taam isikkoqarput taat kingulli thermopants thermoleggings ima leggings ida akim sinnaasaan taaersit ngittun pitaarusuttoriussuungama ukua iluan fleesingasumi imaattutaqarput qanorma annoraaminartaqartasisarlutil taavalu tasingaangami akim ersitarn ajorlut taakkua estamingaanneerpo esta awalilun allissua testaak
ukiortaam pisiaktaam oqaannerannuum uterit qalli amingaatigaluutujuulissuillimmaannu taam amingaatigaluutujuulissuaqqanalitsertoriunguum ilai ukiumarlupaya pingererni kuungaktaamaama nutaani atsaarsikulaattorsuunginnam nutaani pitaarusullua qoyan isinginnaaravit neriuppan nuannarissangit taami ittuviitiut vloggertarnik assingiingittuup ilaanni pisiaktakutissuuttaappak ilaani illoqarfim pisuttuaqatingeriasaattarparma qangat videoliaram tamaan killinnialiinnarpaa nalulikannersimagungaluunni qoyan isinginnaaravit takoqqaliivippungut bye.